Nach Fiosrachadh seisealtan haisiúil as der mór is an bhí cúldain noch a Singapore an yes Asia. Nach Fiosrachadh is that? Smí hawn Becca, smisje in seisealtan Singapore. Sanna glasrú aus is that? Wel, a rúcil agus thugach mí an glasrú ha ceist Becca, ach sauna Singapore ha me bhathir, sauna sin a rúcil ise agus ha mí bhí hawl imimechtach turas. Sma go bhfuil cúldain me ha, ach fim mí féinach. Cos an ha dreiste mar sin sac? Wel, nach elis ait je goed chase ha in Singapore. Schaal van de wille in de wap. Ga woord go wille in de gris wien. Sinnak het in de equator sevierle. Hij is bedoegnen ha vast in de gris wien. If hij gahan grenjen is koorkige, hij is nis tjoe. Ai, ha mi tiksin a chulak ala sin sac, ach cos an ha dreiste mar seo an an nadape, chan sin tíos staudig has. Wel, hij weet je dat je nu vuur gewoon mooi wie chillige nul. Sherry en gine weer de voorstade draast. Ik wil Kate Schul, hij is jaarheid, bis niet de vleien zo'n me hooi koer en jiek. Sac, ha ik al wat am geluid wat ik in een hokal jaar. Tje ook heel goed. Ga je sin dolle Singapore? Hij zit je toch een shot, zo'n dikke vestig hard gaan niet heen. Wel, hij is een kerstjaar, Becca.